Siemanko, z tej strony.
Witam bardzo serdecznie wszystkich na kanale Fred Gra. Witam was fest serdecznie. Już odpalam wam God of War'a. Dzisiaj skończymy... ja nie zmieniłem tytułu. Dajcie mi chwila. Nie wiem, czy to się dobrze zapisałem. Jeszcze, no pewnie, jeszcze źle to napisz. Prawo. O nie. Właśnie, zobaczymy, czy mi czajnik zaraz nie wytorzy. Po wczorajszym tym. Tu jest zmiana, już wam odpalę. Witam wszystkich serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj kontynuujemy szpil z God of War'a. Oczywiście będziemy dziś, skończymy Muspelheim, czyli pokonamy Valkyrię, naszą trzecią, jeżeli dobrze liczę. Zaraz się przywitam z całym czatem i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko, dobrze słychać, szczególnie, że nic nie widać. Bardzo serdecznie. Czekajcie, musimy się... Ajajaj. Dobrze, to się odpala, a ja w tym czasie pójdę po nasz kochany dzbanek, który jest zrobiony. Reparuje przez ta dziura. Ach. Jeszcze przed szpilem się przywitam z czatem. Siemanko, tu Wiro, jak było dzisiaj? No tak, taka krótka refleksja. To było dzisiaj dobrze, bo był dzisiaj wywiad, który będzie puszczany albo w ten czwartek w radiu, albo w przyszły. Dam wam znać, bo ja też muszę się dowiedzieć. Zobaczymy. Wszystko dam znać oczywiście też na YouTubie, na Discordzie, więc linki też macie w opisie, nie ma problemu. Wszystko mam wciepna, więc będziecie widzieć. Szybko. Chyba dobrze, dobrze, bo i zrobiłem promocję, wszystko to, co chciał powiedzieć. Raczej treściwy, był mało placu na Gotka, ale na tego swawolnego Gotka, ale znaczy to jest plus, bo było właśnie treściwie. Ale przemyciłem pozdrowienia dla moderacji i reszty. Ciekawe, co to będzie. Starałem się to zrobić, pamiętałem o tym. Teraz tak, siemanko wszystkim, siema, tu Wiro, salut, Hasar. Hejka, dzień dobry, wyobraź sobie, jak Fizer wchodzi w bici tam. No wiem, tam to się... obejrzę Carriona. To jest właśnie to, że ty jesteś tym... Ty jesteś tą mazią i cię ludzie próbują zabić. To jest 2D pixela. Pamiętam to, no. Ja to kiedyś właśnie oglądał. Rany! O, hopie, ty, ja się teraz witam z kamratami, ty mi tu robisz. Więc ja to nadrobię czat, tylko moi drodzy. Dobra, witam Bartosz, cześć, dzień dobry Fizer, witam Fest, Biskoter, dzień dobry, coś mam widzieć? Nie, nic nie widzisz. Nic innego jak wszelki, dokładnie to Wiro, bardzo dobrze, dziękuję. Muszę do pensego, taki typ człowieka, ale obejrzałem, już jest odhaczony Karrion. Tutaj, bo ja pamięć mam dobrą, ale czasu mało. Lecisz, tak? No to adię, to na razie, cześć, pa. Tu u mnie śnieg leży normalnie, co ty gadasz, a u mnie też. Chociaż zostawię jeszcze chwilę. U mnie trzeci dzień leży. No ale my z Tuwiro mamy to samo, no. I tak odlicz, będzie szara ciapa. Dokładnie. Słuchajcie tego synka, bo mądrego to i miło posłuchać, nie? Za chwilę jedziesz do Maka, ja? Hopie. Ino paker hala, ino więc... Ino siła i ruch. A chociaż czasami cheat day też dla rozluźnienia nie jest zły. Czasami lepiej rozumiem śląski niż kaszubski. No powiem ci, no ja też tak mam, nie? No wyszedł słownik, to sobie przetłumaczysz co trzeba. Jak na tłumaczy Google jest śląski. Fizer, ja ci powiem. Nie korzystaj z niego. Ja ci to powiem, chłopie. Bo to ci ino pomiesza. To ci ino pomiesza.
Serio. To ci ino pomiesza. Jak chcecie się uczyć śląskiego, to ze słownika richtig takiego papierowego, który ma etymologia, czyli skąd pochodzi ta nazwa i wtedy zrozumiecie, o co chodzi. Bo na niektóre, tak jak w tym wywiadzie, które będzie skąd co je, dlatego skąd co je, dlatego to zrozumiecie, bo są różne nazwy właśnie na jedno to słowo. I właśnie to też w wywiadzie powiedziałem, że to no jeżeli nie rozumiesz historii, z czego to się wzięło i o co chodzi, to naprawdę to można się potem, jak chcesz coś godać, albo potem, a tym bardziej tworzyć po śląsku, to możesz się zgubić. To już ci mogę powiedzieć z doświadczenia. Będziesz ciasteczkowym potworem, Fizer, na pewno, tak. Dlatego wiadomo, rozwiniesz temat na afterze, jak będzie. Tak, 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 rozwinę temat. To fajnie, że wywiad się udał. No myślę, że się udał. Myślę, że się udał. Nie walnę chyba nic głupiego, w miarę spójnie mówiłem. Chciałem mówić spokojnie i powoli, ale no ja lubię się, wiecie, ja lubię. Ja wczoraj w karierę dzisiaj mi pograłem, ale mi nie podeszło. Ale to dziś sobie Helltaker. O, widzisz. Kurde, już się kompletnie, aha, już się kompletnie storbił, no kompletnie się storbił ten cajnik. Dobra, dobry. Gdzie będzie wywiad do obejrzenia czy coś? Ja dam wszystko znać jeszcze. Gdzie dokładnie, kiedy i tak dalej. Więc luzik, arbuzik, proszę się rozbroić w cierpliwość. Na razie nie chcę nic gadać. Jak ja dostanę potwierdzenie, kiedy to będzie co i jak, to wy również dostaniecie potwierdzenie. Ja nie będę, wiecie, ja nie będę w ciemnową godą, ja na pewno wszystko będzie git. Nie, nie, nie. Wiecie, ja taki rzetelny synek, więc co będzie, to będzie. Oczekujcie to oczywiście na YouTubie i na Discordzie. Zapraszam również serdecznie. Spokojnie, dokładnie. Dobra. Teraz tak, wracamy do Muspelheimu, czyli walczymy z tą Walkirią. To jest ostatni szpil tutaj w Muspelheimie. Kurde, miałem obejrzeć korony, jakie są w Helheimie, zapomniałem. Kurde, ale paczki wysłałem dzisiaj. No nie zdążyłem wszystkiego zrobić. Ale to trzeba nadrobić jutro, to jest wolne, więc można narychtować. Dobra. Jedziemy z Walkirią, a myślałem, że ja sobie odpocznę. Kurde, a tu teroski... Dać. Patki. To ja jadę, adiję. No to na razie, cześć, Fizer, fajnie, że byłeś. O, nic nie widzę. O! No to trzymajcie kciuki, obejrzymy. Namierzają, dobra. Bądź gotowy. O, świetne rozpoczęcie. Aj, zaklinowałem się, nie ten knefel. Dobra. O, pierwsze kody zapłaty. Haha, to Zek poleciał na nią. Nie no, straciłem to namierzanie od niej tutaj. Tam Zek się zablokował przy tym rancie. O, Valhalla. No. O, tutaj muszę bardziej z tej strony. Nie mogę z tamtej strony, bo tu się blokuje. Dobra. Bądź gotowy. Ale...
Jasny gwint. No nie no. Trzymaj się! Ja to ogarnę. Muszę się rozgrzać. No, wstawaj! Truma! A, to widziałem to, odskoczyłem, ale ja się blokuję czasami. Spokojnie. Jak z marszu tak przyszedł. Tutaj. O Jezu. I to na poker. To się da zrobić, ona nie jest trudno. To ja robię błędy. Czemu? No myszka mi nie działa. Truma! No nie w tę stronę! No jasny gwint! Wyglądasz najlepiej. Nie, nawet tego nie kontynuuję. To był zły pomysł, żeby go wyczekać. Stroma, no. Ale widać, że Strom tam nic nie zrobił. Ja chciałem tym wilkiem puścić. Dobra, spróbuję zachowawczo grać, ale nie, że na dystans, tylko zachowawczo. Bądź gotowy. A, fez zachowa. O nie! Ale chciałem zrobić unik! Ale... Myślałeś o odwrocie taktycznym? Nie, tutaj nie działa, przepraszam. Po prostu knefle mi się pomyliły. Robiłem uniki nie na te knefle. Ognie nie łaź, no wiem, wiem. Mam nadzieję, że wygram na okrzyki niż bronię, ja. Nie, tutaj... czekajcie, ja sobie źle ustawię klawiaturę. Nie, tutaj na razie są moje błędy logistyczne, że tak powiem. Po prostu nie te knefle naciskam. Bo ja baba, ja. Bądź gotowy. Pa. Zrobiłem... To zrobiłem unik. Nie, głupie to jest. A spróbuję na tej Valhalla zrobić tarczę, co? Bo ja nie wiem. No poszedł... Nie, to jest głupie, bo ja poszedłem... No nie, no ja poszedłem po te życie, a ona akurat ciepła tym. Ona akurat ciepła tam ogień, no tutaj tak.
O, to jak gdyby wahali biec jak na zamiast. Co? A gdyby nawalhali biec jak najdalej zamiast się tu. No jak nic nie robisz w domu, tylko grasz w te głupie gry, dokładnie. Nie no, czekajcie, ja jestem na etapie zrozumienia tej. Bądź gotowy. O, ale jutro przewaliłem. Dwa. Ale nie, teraz dałem tarczę. Teraz też zrobiłem unik. Dobra, już wiem. Dobra, na tym trzeba dać tarczę. O Jezu, to jest ten sam. Nie, tarcza, dobra. Tarcza na to nie działa, na ten skok na wierzch. Jak ona wali w dół, to wtedy trzeba dać tarczę. Dobra, rozumiem. Rozumiem. Rozumiem, teraz trzeba wykonać tę scenę. Ja nie wiem, czy to nie jest jedna z najtrudniejszych walkirii oprócz tej ostatecznej. Więc i tak dobrze idzie. Wczoraj wyszło dobrze, ale dzisiaj już jest troszeczkę przejście. Bądź gotowy. No nie, mi się to nie podoba. Nic mi nie wychodzi. Nic mi nie wychodzi tak. Wiem, ale już. Ale to już ogarnąłem ten. Nie, nawet tarcza tego nie broni. Trzymaj się! Czyli tarcza nawet tego uderzenia nie broni. Więc ja muszę fest odskoczyć wtedy. Do tyłu. Teraz rozumiem. No staram się rozumieć jej ataki, a potem podejdziemy ten, no bo jak ja by tak na żywioł szedł, no wczoraj niby poszło ładnie, ale no jak mamy ciśnąć na farcie, no to... Dobrze. Uwaga! Już nic nie zrobili. Test. Olversau! No, a teraz? Aj no. Nie no. Kurde, nie te knefle! Nie ten knefel! No nie ten knefel! Nie, to jest bez sensu. Kurde, nie wiem. Aj, muszę obejrzeć, jak ja mam sam to rychtować, żeby to... Nie ten knefel. To jest wyzwanie, więc to nie jest trudne. Zazwyczaj wyjdzie trochę bardziej wartku. Ale tutaj mi się tu nie podoba, że to mnie... No, ajaj. Nie wiem. Jakieś pomysły na to? Bądź gotowy. Ale no naciskam! No naciskam to wszystko! Że znajdziemy ten artefakt, co spowalnia czas. Jaki artefakt, co spowalnia czas? Ale no, patrz, ona daje...
A, ona po sekundzie gdzieś tak. Biegnę do ciebie! Ajajaj. Ale jaki artefakt spowalnia czas? Kto mi powie, o co chodzi? Dobra, nie no, dzisiaj to grałem, talizman. Bądź gotowy. No już lepiej się zacząć nie da. Ale... Robię unik na tym. No robię unik przecież, no. Dasz radę, bracie? A, tu zrobiłem błąd, zostałem w tym ogniu. Ale co, ona się uleczyła, czy mi się zdaje? Uważaj! Ale nie ochronisz się przed tym. Ja stoję w ogniu, ale ten ogień jest wszędzie. Kurde, ale blisko było. Raz u serze widziałem takiego, tak, czy gra tylko... No spróbujemy jeszcze raz, bo teraz wyszło dobrze. Tylko, że dostałem w ogniu, no i stałem w ogniu, bo chciałem pocić za bardzo. Tutaj byłem za bardzo... Jak był zuchwały. Bądź gotowy. Ostrożnie! Ale robię te uniki. Ale jak ja mam tego uniknąć niby? A, nie ten knafel. Kurde, gdyby on mi nie ryczał ogień, to myślałem, że spada z góry i nie patrzę na nią. Żyjesz! No nie mogę! No teraz mnie Atreus zmylił. Myślałem, że ogień z wierchu, a zobacz ten talizman, może go ma. Dobrze. Dobrze, dobrze. Kurde, ale było blisko, nie było źle, słuchajcie. Lekko.
A gdzie on jest? Wejdź do gniazd. Jak on się nazywał? Androwar Soul, kamień duszy. Ale to jest kamień. Kurde, ale ja chcę konkretny, a nie jeden, a nie wszystkie. Dziękuję, czy tak. Bartek ci fest dziękuję za to, że się postarał, znalazł, ale no jest jest konkretny synek. Jak jest w cugu tutaj szpilu, mi powiedzieć konkretniej. Talizman to nie kamienie, no właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Którą mi tu szczerze? Chyba już nie. Sorry, bo mała. Talizman, ja wiem, ale talizmany były... Dobra, to czekajcie, zrobimy tak. Idziemy do Broka. Bo to już nie jest źle, ja tu nawet dobrze gram, jeszcze ten kamień... Bo kamień wskrzeszenia potrzebujemy mieć z tym. Sklep Broka, pójdziemy do sklepu Broka i poszukamy tego talizmanu, czego mam w ogóle i co i jak. Mimir, dlaczego masz w oczach kryształy z Bifrostu? To podarunek od gigantów. Tak dużo podróżowałem między światami, że uznali, że wygodniej będzie wprawić mi kryształ w oko, bym go nie zgubił. Bolało? Nie! Przezornie obaliłem przed faktem 16 kufli piwa morskich dziewic. Tak się uchlałem, że chciałem przekonać gigantów, by wstawili mi kryształy w sutki. Prawie mi się udało. Wyobrażasz sobie? Mimir o cycach z Bifrostu? To były czasy. Dobrze, dobrze, już przestaję. Świetna historia, ja takie lubię. Takie historie to ja lubię, słuchajcie. Aha! Dlatego mówię, Mimir jest najlepszym ten. Na dole. Nie czekaj, ja najpierw zobaczę tutaj. Chodźcie, zapraszam. No to koniec ciszy i spokoju. Nie, to nie chcemy. Talizman. Hmm? Jak się nazywa jeszcze raz ten talizman? Bo to przyzywa nawałnicę z Muspelheimu, która zapobiega przerywaniu ataków Kratosa, redukuje otrzymane przez niego obrażenia, zadaje obrażenia fizyczne oraz od ognia wszystkim wrogom. Kwasira, dała kwasiki. No ale tutaj oni nie mają, tutaj tego nie zrobimy, więc ja go muszę mieć. O, mi daje plus 5 obrony, patrz. Jest, amulet to jest kwasira. Sprawia, że uniki wykonane w ostatniej chwili aktywują zwichrowanie czasu, ale tymczasowo spowalnia pobliskich wrogów. Ulepszenie tego przedmiotu wydłuża działanie zwichrowania czasu. To będzie to. Zobacz, to będzie to. Ale to jest amulet? No to jako talizman, to będzie to chyba, nie? Made from a chest of light of sanctuary, ale to też mogę stworzyć. To jest to. No to tak czytam. Ja! To jest to. No to mi tam obniża siłę o 3 i obronę o 2, ale witalność daje 1, ale to tam. To jest to. Dobra, to kupiłem. Mamy to. W ogóle będziemy tu ulepszać.
Okay. Że potem mogę wszystkie amulety ulepszać. Dobra, jest fest. To i ja mam ten to? No dobra, szczęścia życzę. I co, ja teraz mam ten amulet, czy ja już zgubię? Nie, to jest ten, dobra, jest, on jest tutaj. Dobra, jest git. Mamy, ta zdolność może być dobra, ale nie wiem, czy się uda nam ją dobrze użyć. Ale jak, no... Ale to jest jakby takie kolejne dodatkowe wicie. No to zależy od tego, czy to dobrze zrobimy, po prostu sam ogarniemy. Jak tam wam minął dzionek, możecie napisać. A, jeszcze redaktorce dałem kubek. Podzięce. No dobra, no nie spróbujesz, to nie będziesz miał, nie? Trzeba rabotajet. Bądź gotowy. Ale ona odskakuje, jak ja zaczynam. O, ten ogień, uwaga, mnie. Wszystko u ciebie w porządku? Nie, no tu mi dużo rzeczy nie weszło. No nie, tu musi wejść po prostu i tyle. Ale to pięknie. A ja, aha, ja już jestem. Dobra. A! To było dobre podejście. Wbrew pozorom. O, idziemy. Cierpliwości. Nie strzelej w to pieruństwo, albo strzelej. Bądź gotowy. Aj. Nie te knefle. A, już wiem jak się nauczyłem jak... A, sorry, jak ona skacze. Zrobiłem unik.
Ale nie no, w trakcie animacji. W trakcie animacji. Ale to głupie, to było głupie, to było głupie teraz. W trakcie animacji. Znajdź coś do uleczenia! Nie wiem czemu ja starczą uderzałem. Chciałem tą zdolność włączyć, ale nie udało mi się. Ja już w ogóle ten talizman mam dalej, czy jak? No mam go, no. Czemu mi się nie... Dobra, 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 ale to wiem. No trzeba uniki zrobić, muszę bardziej no, z pokorą. Bądź gotowy. Teraz dwa. No nie no, pech! A, zrobiłem unik! No, ten talizman nic nie daje, no ale trudno. Będzie dobrze. Myślałeś o odwrocie taktycznym? A, wiedziałem, że sekundę później. Ale ja się uczę ja się uczę, widzisz, jest coraz lepiej. Coraz lepiej, bo ja się już powoli uczę nią. No cierpliwość, moi drodzy. Ojej, no. Bądź gotowy.
Teraz. Nie, no on mnie bardziej dekoncentruje chyba. Dobra. Dobra. Trzymaj się! Tak, dwóch ataków jeszcze nie umiem uniknąć. A, w idealnym momencie. Powiedzcie mi, czy ona się leczy tak. Jak? Za tobą, uważaj! A, nie umiem tego uniknąć. Jaki nie, farta, to było blisko. Raczej się nie leczę, dobra, dzięki. Ajajaj, blisko było mi się. Dobrze idzie. No godzina, ale dobrze idzie. Ja jestem z siebie zadowolony bardzo. Już nie gram tak na chaos, daję. Bądź gotowy. Nie, za późno. Nie no, za blisko byłem. Szukam żyćka.
A, obróciło mi kamerę. Lalalala. O kurde, obróciło mi kamerkę, misie. Rusz się! Ostrożnie! To nie było szans tego ominąć. Mamy to. Żyćko zbieraj, wiem, skupiamy się teraz na tym, by szło. Ja jestem bardzo z siebie dzisiaj dumny. Chodźcie mi winszować, dziękuję. O! Tak, zgadza się. Udało się, on nie było trudne. Zniszczyłeś moją materialną postać. Gratulacje, dziękuję bardzo. Jedynie ci podziękować. Bardzo dziękuję. To chyba wystarczy. Wdzięcznością nie zapłacisz za naostrzenie broni. Dokładnie. Hala czeka. Żegnajcie. O ty pierunie, gonimy ją. Ładnie wyuczone. No i to jest proces nauki. To jest, wiecie, chcę wam pokazywać też tutaj, przez cały ten, że nie wszystko od razu dostajesz pod nos, pod kichol. Trzeba się nauczyć. Trzeba się pouczyć. Trzeba się uczyć. Musimy kolejną. Przez 8. Jeśli naprawdę chcą umrzeć, mogłyby nam to ułatwić. Nie jestem pewny, czy mają jakiś wybór, chłopcze. Ale jak to? Ktokolwiek je odmienił, szalał z wściekłości. Skąd wiesz? Widzę. Widzę. Pięknie. Bartek, tak jest, autka, dziękuję bardzo. Nie, to jest autko czy ryby? Są ryby, dobra, to jak autka, Fred. No i mamy Muspelheim. Słuchajcie, to jest do życia oczywiście, git, ale nie, słuchajcie, co zmienimy? Co ja chcę zmienić? To nam nie daje, ja bym wziął to. Po aktywacji tworzy niewielką strefę ochronną, wewnątrz której Kratos obejmuje redukowane obrażenia, jego ataki są... Aha, bo to jest to, co ja włączałem, ale ja nie... To ja włączałem, przepraszam, ale nie umiał tego... Ja to chyba zostawię, bo ja z tego też w ogóle nie korzystam, to to dać. Ale czy się... Ja mam pytanie. Kiedy to pirujstwo się oblokuje? Wymaga ulepszenia ostrzy 5. Kaj się ulepsza ostrza? U Broka, nie? Czekajcie, ja muszę otworzyć okno, bo to jest hajcung taki, że hit. Oj, dobra. Tak już? Broka szukaj. Ale to, a gdzie... To co, Aszem grom? Nie, to już bije, ale dobra, no znowu mamy. Ale fajnie był zrobiony 100% dzisiaj Muspelheim, cieszę się bardzo, ja jestem dumny z siebie bardzo i też z was, bo mi pomagacie, dziękuję wam bardzo serdecznie. To druga skrzynka, ja, widzę. No właśnie, zobacz, zagadku ostrze, no i ja się trochę w tym. Głos nas podziwia. Dla każdego, kto pokonał Walkirię, otwiera nowy poziom wyzwań. Co? Wróciły chyba wszystkie miecze. Nie, tu jest full. Zaprzyj się, synek. Jest, Derkusie.
Idziemy do Helheimu, co? Mamy 100%, ja to dupca, ja była. Ja to torbia, idziemy. Nie. Co za dużo, to niezdrowo. Ni cholera. Pewnie dla chętnych powtórka jest. No to cię pozdrawiam tych chętnych. No, dawał się ten, idziemy do mego. Jadymy na hel. Ja, Rity, jadymy. Busem. Oj. Dobra, zajmijmy się Teraz wami. jak to zrobić? Powiedzcie mi, tą rękojeścią. No, tu nie. I nie na twór. Więc. To jest do życi. To jest dobre, ale my nie mamy. Tkani nam mgieł, brakuje nam jednego. Nie! Nie jest twór. Ja wiem. To jest to. Stwórz ulepsz ostrza chaosu. Gdzie ja mogę płomień chaosu zdobyć? W Helheimie? A co z... Tu też tkanina mgieł mi brakuje. O! To możemy zrobić, to domy. Wygląda dobrze. Tego płomienia szukaj. No wiem właśnie, no już tak się kapnął, dziękuję. No to nie. Jeśli chodzi o tamtą Siemano ponownie. Dobra, no to co? A teraz Helheim. Teraz ja będę z ściągą jechał. Wiecie, że tego nie lubię, ale no kruny będziemy musieli bo będziemy tu siedzieli Visit Loot. 6, a inne zakładki. Ale my i tak tego płomienia nie mamy. A tam inne zakładki to albo są gorsze, albo są gorsze, albo nas nie stać. Nie mamy właśnie tych mgieł, albo nie mamy, wiecie czego. Albo tego ognia. Kojarzę to tam. Ale nie, nawet ja próbowałem, musimy mieć ten ogień. Aha, a inne zakładki. Ja wiem, że można kupić, ale tego tam nie ma. Ja wiem o co ci chodzi. Helheim. Dobra, to jedziemy tam. No i tak czy siak musimy tam ciść. Więc to zrobimy. Teraz tak, nie jest Helheim. I tak, musimy jeszcze 4 kruki zabić, jedną legendarną skrzynę i znaleźć artefakty. Nieodkryte, czyli Walkiria będzie. O jest, Dyrkusie, może ten ogień już mamy? Nie mamy ornamentu. Bo to widziałem, nie mamy. Ten ogień nie mamy. Bo mi wyświetliło się na czerwono, wiesz? Ale i tak dajemy radę. Ja wiem, dziękuję. Ale to jeszcze teraz kukniemy, dobra? Hasar, teraz dla świętego spokoju to kukniemy. Okej, no, po leku. Ja też muszę trochę, wiecie... ja też muszę trochę dychnąć po takich walkach, wiecie? Muszę sobie... Wdech i wydech. Co się dzieje? Czekajcie. Tak, Kiciusiowi odkryć. Koteł, nie. Jestem. To jest kotek.
Koniec z kotkiem. Mieliśmy przerwę na kocika. No nie, że kocik się nie obudził, tylko że kocik siedział na krześle. Nie wiedziałem co chce. Dobra, czekaj, w zakładki. Co zepsuliście? Push, talizman. Nie mamy tego, tutaj nie ma tego. Push ręce. Nie jest do życiny. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Pancerz, pancerz tu się nie zmienia w ogóle. Rękojeść topora. Też tutaj nic nie mamy. Kup zasoby, zobacz u Broka. No to już zobaczę, dobra. O, ja mogę... A nie, to jest... Dobra, wiem. Kup. I co? Zasoby, zobacz. O! Dziękuję, Hasar. No. Cośmy ustalili w tamtej sprawie? No i to rozumiem. Będę przestrza. Nie chciałbym nimi oberwać. Jest na maksa. Jest na maksa. Dziękuję. Dziękuję Hasatu za podpowiedź oraz Bartoksowi też, bo tam ktoś napisał. O czym to ja miałem wam? Dobra, zaraz będziemy szukać kruny i co i jak. Nie wierzę, że wróciliśmy do Hel. Przynajmniej nie jesteśmy po drugiej stronie, gdzie będą nas gnębić wizje. Jest tak zimno, że moja ślina zamarza, gdy mówię. Kurde, przed chwilą żeś narzekał, że jest gorko. Patrzcie, jaki synek jest. Tu będzie Walkiria. Oczywiście. Walkiria. Gad o przewrót w przód, bo zabrakło nam tego. Dobra, tu mamy wszystko. Staram się usłyszeć krony, bo i tak musimy do końca dojść i potem będziemy Curik wracać, no to już z posiłkami, ale na razie po drodze będziemy szukać. Będziemy sznupać. Będzie dzisiaj ta... dzisiaj będą... Jezu, ja sobie to muszę przycisnąć. Red gra, a co o tym, żeś nam wczoraj godą można pytać tutaj, czy zawczasu? Ale o czym? O czym? Bo o tym, co ja tak wczoraj godą, to jest szerokie. O wywiadzie to będzie dopiero. Dzisiaj był udzielony, a kiedy będzie dostaniecie, dowiesz się w swoim czasie. Nie, no chodzi o to, że no, jak ja się dowiem, kiedy będzie Richtiś, to wam też dam znać. Tak wam powiem, bo nie będę, wiecie, obiecanki, cacanki. Nie będę wam tego robił, bo ja nie lubię takich. Ja o to chodziło. No, no to tak jak powiedział, świat był, mam nadzieję, że udany i zobaczymy, co będzie potem. Jak dowiem się, kiedy to będzie puszczone w radiu, to wam dam znać. Też Walkirę. No już na tylko Walkirę została, ale chcę 100% gadowora zrobić dla was, że jakieś osiągnięcie będziemy mieć, nie? Wiem, mnie też kusi na Ragnaroka Fest. Po lekku. Runa, nie lubię tych. Wiecie, Baldur to jest jajco przy tym wszystkim tutaj. Te kruny są pochowane w życiu, to mnie... Musimy się z tym... tymi wichrami tu partolić. Walkirii też pójdziemy, ale musimy dojść, bo ja wiem, jestem po prawej stronie, dalej jest Walkiria. Nie mamy sznupanku. Jak tego nie... Nie, otworzyłem, bo tam to było ostatnio.
To powinno być... Midgard to będzie beka. Będziemy tutaj. Dołem, będziemy szukać. Ojej. Nie, ściesza, bo dużo do zrobić i na jutro mam czas, żeby... Tak jest bardzo... I z dzisiejszego ilu już... O, karę warto się... Bądź narzekać, hopie. Ile ty masz lat? 12? Ja w tym wieku miałem 13, widzisz? Starą hopie. Będzie zębami czaską. Ja w twoim wieku to już miałem stałe. Przecież ty. Na dół, nie? No on trochę złazi, więc by... Widzę po krzyku, ale... Bady i to... Chcecie dzisiaj quiz jeszcze śląski? Mogę wam zrobić. Pod koniec. Co? A mnie krzynia nie otwarto. Ja, jest zawarto. Kruna! Jednak epnę. Ja chętnie. No to gitara to będę. Wiecie też, że są po śląsku też są zaczerpnięcia z hiszpańskiego? To już znalazłem ze staropolskiego jak miech, czyli worek. Wiecie, kto mi to gada, że musisz to zrobić z poradnikami. Ja po prostu jestem mistrzem pania i tyle. Bądź czaskuj zębami. No proszę. Świetnie. Świetnie. I tak będę musieli się wracać tak. Pamiętaj, wtedy nam zostanie tylko ten Nilfheim, Midgard. Kończyć go do WR. 100%. Ale będzie Ragnarok, my się nie rozstaniemy. Tyrion tak. A mamy ta skrzynia. Nie. A to jak będę Curik szedł. Pamiętajcie, że przy tym pierwszym wichrołapie, żebym tam podósł. Ale on będzie na wierchu. Tam jest kruna. Na wierchu. I tak już mi.
Ale mnie intryguje. Pamiętam, co... Pomyśl się, bo tam też coś... A? Tutaj, tu już furgało, Nelly furgało. Idziemy tu, czyli pójdziemy tam. Będziemy wierchem wracać. Więc... Wiecie... Trasa porządnie. Tu to furgało, to żeśmy idziemy... Będziemy na samym końcu, wtedy zobaczę jaka są kruny, żeby wiecie. No i Walkiria jeszcze jedna dzisiaj. Poles. Bez zechce tu, nie? Muszą być na wierchu, tutaj nie będzie ich. Czyli tu chyba... O, to lecimy na wierch, nie? Na wierch. Lata boli, a jutro na Pakerhala mam iść. Kurde, jutro chyba podejdę, bo jak już teraz wróciłem do Pakerhali, chyba jutro podejdę do martwego ciągu. Przerwiał. Na pewno to podniosę, tylko wiele razy, nie? Nie dość, że mróz i to ja tam też z drugim luftem daję. No to jest w ogóle, najgorszy jest wiatr. Będę, najgorszy jest luft. Najgorszy. Zjadłbym coś. Nie spodziewaliście się takiej deklaracji dziś. No? Ale tu mi luftem daje to dobrze. Kurde, jak ja bym to zrobił na 100%. Wiecie jaki ja bym był z siebie duch? Prawda. A. Jajco. Cofnąć tam. A tak. Powiem wam, wczoraj fotel się rozwalił chyba na amen, nie? Wiecie, ten fotel jest bardziej poskładany niż ja po Walkirii. Się sam składał. Więc już miałem nosa, żeby dać dać cel na nowy fotel, więc serdecznie zapraszam do wspierania kanału, link w opisie. No bo ten już się serio sam składał, jest rozwalony. Ale już ma chyba z 7 lat, więc... Ja staram się dbać o rzeczy, które mam, no ale no czasami się... A że go używało się dużo, to tam sam się składa, ale się nie rozkłada. Ja to pokrunę tak przy los, a nie z jakimś pieronem się. Czas na sznupanko! Jakieś może... I... Tam wiem, że mam iść. To... Słyszę tą... Co gdzieś... Weź nawie. Pójść tu w lewo. Najpierw pójdziemy w lewo. O, tu mamy krunę i walkirię. Tu jest walkiria. Tu jest walkiria, więc... Czekajcie, nie, to później. To... Czy teraz walkirię, czy... Jak ja to mam wleźć? A, ukryta komnata to tamto.
Jezus Maria. O, na hotela. Dziękuję, Hasar, bardzo serdecznie. Hasar. 20 zł 25 groszy. Na fotela. Dziękuję bardzo, Hasar, serdecznie za wsparcie. Dziękuję, Fest. Nie zmarnuję tego, nie wyjdą na pierdoły. Fotel nie będzie kosztował tyle, ile jest tutaj, że 500, ale zawsze jakieś wsparcie, więc dziękuję. To jest ergonomiczne oczywiście, żebym łaził. Jest tutaj na króla. To obejrzymy jeszcze wiele czego nupać. Teraz Walkirię. No dobra. Tak żeśmy sobie chyba przy końcu. Jak będziemy wracać. O, bo teraz jesteśmy prawie przy końcu i jeszcze se pewnia, czy... Jeszcze 2 artefakty, 1 kruk. Ale coś jeszcze nieodkrytego mam. Potencjał. Ja otwarłem tamte, zerwiałem, ale wiem. Że to była chyba kruna, ale ja nie wiem, czy ja... Ale wichrołap? Można nazwać wichrołap laubą, czy nie? Co? Drogi ptok. Według mnie nie. Lauba umie pomieszczenie gospodarcze, a ja po prostu wiatrołap. Znaczy, no dzisiaj żeśmy tak gadali. Dzisiaj żeśmy tak klachali. I Lauba jako siń albo przedsionek, też niektórzy gadają, a dużo po polsku jest właśnie też coś takiego. Bo się właśnie tak pytam, jak wy to interpretujecie, bo to właśnie interpretacji zależy i więc zawsze chętnie wysłucham waszych opinii, jak u was się go do nas. To fajnie, że się... Ale tutaj nic nie ma. Tu nikogo nie ma. Wiatrołapie to się trzymie najwyżej garce z żarciem na video, bo to zamiast lodówy. Aha, no ja, no. Jak nie możesz już tego dojść, nie? Wtedy, no. Tak. Dobra, tu nic nie ma chyba. To i sień to jest jeszcze osobne pomieszczenie między wiatrołapem a częścią myszką. No i żeśmy się ugadali, nie? To jest każdego do inaczej. Ja nie mówię, że źle, nie? Tylko mówię, że no... Dobra, to idziemy do Walkirii. Idziemy, to jest tu. Ja tu. Idziemy do Walkirii. Spojrzymy jaka ta Walkiria. A artefakt i krukodyna może być właśnie tam na dole, więc... Tak może to być. Ajaj. By każdy godał to samo, to dla mnie żadna impreza. No w sumie ja. Ale wiesz, jak też chcesz, ale jak się chcesz czegoś nauczyć, to jest ciężko. Jo. Płynę też słyszę, ale...
Czyli jedna kruna je. Przecież uważam, że zaprowadzilibyśmy pokój na świecie, gdyby każdy po prostu ze mną się zgodził. Myślę, że to jest bardzo obiektywne podejście, blisko. To jest ten artefakt. Ja nam artefaktu. Nie, mnie irytuje strasznie. Jestem już tak przewrażliwiony na dźwięk tych krun, że jak słyszę je nie ubito, to mnie po prostu wyszczelo. Kolejna walkiria. Ocalimy ją, prawda? Jeśli masz na myśli oderwanie jej skrzydeł, to pewnie tak. Dosyć, uciszcie się. To ja tu podejmuję decyzję. Czekają na je. No nie było tam w środku? Co to zapowiedziła to ja? Dobra, najpierw podejdziemy do Walkirii. O! Jedziemy, walić Walkirię, ta królna jest. Szykuj się. No nie, podczas animacji to jest chamstwo. Ale uczymy się, uczymy się. A. Ona z rotą. No to nie będzie trudne do uniknięcia. Te same ataki co... ona będzie łatwa, ale... Ale... dobra... No coś nie Valkyria to kurna. A, bo ja nie mam tego... Kamienia. Dobra, pójdziemy po kamień jeszcze. Nie no, widzę, że ataki nie są takie jak sobie mówię, z Muspelheimu jest chyba najcięższą. Nie no, kurde, zaraz to urwę mu łeb temu. Kajsu moje lacie, Petera, kajsu moje lacie. Atreusie, do mnie! My pójdziemy do... Patrzcie. Wszystkie kruki mamy, widzicie? Bez tego, bez tutorialu. Walkiria i znalezione artefakty. Czyli jeszcze jeden artefakt musimy znaleźć i pokonać Walkirię. No to może nam się dzisiaj uda, nie? Fajnie. To już trzecio kraina byśmy mieli no full. Ale broka, bo idziemy po... Wiecie po co? O, kamień wskrzeszenia. Ale na ostateczną walkę z Walkirią, ostateczną, to będziemy sobie musieli trochę... Powiedz jeszcze raz ostateczną. Będziemy musieli osobny odcinek jakieś 4 godziny zrobić na to, bo to będzie dramat. Już się wami zajmuję. O, to coś. To by się przydał. Ale ja tego nie będę używał już. No i co? I pstro. Łup. No wielki ornament ognia. Tu też wielki ornament ognia. No. Nie mam ornamentów ognia. Dobra, kamienie wskrzeszenia berserka dajemy, nie? Bo to jest nadzwyczajny kamień. Przywraca Kratosa do życia z dużą ilością zdrowia. Kiedy Kratos umrze, dobra, to jest zdrowie, a to jest zwykły kamień. Dobra, no to ale my jedziemy z tym. No, wpadnijcie przy najbliższej okazji. No, wpadniemy. Rysiu.
Wiem, że mogę tak zrobić. No dobra, teraz już nas Kruna nie szteruje, więc możemy grać normalnie. I zobaczymy. Szykuj się. Wow! A, nie ta strzałka. Ale czekajcie. Ona robi tak Valhalla. Muszę wyczuć ją, muszę ją wyczuć. Ale nie no, znowu za... No ona mnie tylko tego kopnięciami, co nie umiesz nic innego. No przy Muspelheimie to... No nie no, cały czas ja tu spamuję te... Nie umiem tego, no... Szukam kamieni zdrowia, ale nie mam. Ajajajajajajaj. No te Valhalla nie umiem wyczuć. Nie umiem wyczuć Valhalli. Żyjesz! No, może się uda. Naciskałem R, nie? Nie umiem. Tutaj tylko ta Valhalla jest. Tylko ta Valhalla robi ten. Jak ja ją wyczuję, to ona może mi, wiecie, lakszuły pucować, nie? Bo ani ognia nie może. Wyzwanie jest, ale wiecie. Już mi odbiło po prostu, słuchajcie. Trzeba tą Valhallę ogarnąć.
Aj, nacisnąłem! Blablabla. Wiem, że przy tym... A, przy tym ogień, uwaga, mogę... No nie, ale to jest chamstwo! Podczas animacji to pieruństwo, no jasne, jeszcze tak... Nic nie... Jesteś nikim! Za tobą, uwaga! Ale czemu ona mnie atakuje podczas animacji? No nie gadaj! Nie gadaj, że ja to tak przegrałem, bo mi 4 razy mnie zaatakowała podczas animacji. No normalnie... Kurde mol, przed końcem tyle HP było. Aj, że byłem tak blisko. Ta animację włączałem ataku, to ona mnie... Pałatynku. Nie, nie, no. Nie, mnie to wnerwia, że ona mnie atakuje podczas animacji. No patrzcie, i znowu jest to samo. No i patrzcie, znowu jest to samo. Ona cię podczas animacji atakuje. Trzeba uważać, jak się robi długie animacje. No ale no, kurde. Staram się. Ale robię uniki! Bardzo nie. Ona jest niesprawiedliwa. To jest niesprawiedliwa ta. Uważam, bo... Ja, na pewno, no, jeszcze trzeba było to w ogóle nie zrobić. Głupie. Nie, to jest głupie. To jest naprawdę głupie. Jeśli chodzi o animację i mechanikę tutaj. I dam Saralhala.
Nie no kurde, ja naciskam ten unik, a to Gunwo skacze, to jest głupie. Z pogardą się odnosi. Nie, to jest głupie, to jest głupia Valhalla. Naprawdę, dlatego, bo jesteś w animacji, jesteś w połowie animacji nawet. Jak lecisz do niej, a ona włącza tą Valhallę i ty nie masz jak się przy tą broni, bo nie masz kontroli nad postacią. Już, no nie. Znaczy... No i robisz unik na sygnalizację tej pieruny i co? I jajco. No patrz, widzisz, jesteś w połowie animacji. Durne, durne. No o Valkyrii, tak, ja wiem, że... Patrzcie, znowu... no nie, ja to... Dupca, ja dupca tą grę. Kupię. No nie jest trudno, ale jest niesprawiedliwa. Byłem w połowie animacji, jak on rzuca się, a ta zrobiła Valhallę. No nie, no to jest niesprawiedliwe. Ja nie, uważam, że to jest niesprawiedliwe. Da się to zrobić. Znaczy ja też jestem lebrem, bo tego nie miałem przejść oczywiście. Nie jest tak, że ten... No ale no, chcę zrobić animację. Bo wiesz, że ja... A dałem się nabyć. No i robisz, no i nagle ci moim zdaniem jest to do wyczucia, ale... No i robisz Valhalla. Wziąć i to normalnie. Aj, to... No... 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 tak się da, oczywiście to się da. No i głupie, bo teoretycznie, teraz dobrze pójdzie, ale te Wolverine, nie, paraliżują normalnie. Normalnie paraliżują tej wali. Wszystko paraliżuje, tylko nie Valhalla, której ona używa, nie? A, bo udało się. No dobrze, dobrze. Leber to jest taki, co by się nie spróbował i by nic nie zrobił. Ja. Wolność! Klątwa zdjęta! Cóż za cudowny dzień! Dziękuję. Ważniejsza niż ostatnia. Powiedz nam proszę, dlaczego byłaś w tej postaci?
Czemu walczyłaś? Niestety nie wiem. Dusza Walkirii nie może pozostać czysta w materialnej postaci. Nasze miejsce jest w świecie duchów. Tam się właśnie udam. Żegnajcie! Nie, ja przepraszam za to, że tak tylu narzekam sam, ale chodzi o to, że normalnie to powinno właśnie, nie no, bo to nie jest spójne, mnie to denerwuje spójność, że jak już te nie, te wilki od Atreusa wszystko blokują, oprócz tego ataku. A, połowy Walkirii jest zniszczonych. Nie chciałbym snuć domysłu. Ty coś wiesz. Jestem Mimir, najmądrzejszy z ludzi. Wiem wiele rzeczy. Słowo? A, Igra, królowa Walkirii. Ona ma taką moc. Kiedy ją widziałem, miała cielesną postać. Odwiedziła mnie długo po tym, jak Odyn mnie uwięził. Po co? Dawniej coś nas łączyło, czy jak to tam ująć. To znaczy miłość czy coś? Oj, chłopcze, bo się zarumienię. Chyba. Możliwe? Najpierw ganiamy za nimi, a teraz za twoją dawną kochanką. Nie ma czasu na takie głupstwa. To nie są żadne głupstwa. Ojcze, to Walkirie. To one trzymają zmarłych z dala od Midgardu. W takim razie kiepsko im idzie. To nie ich wina. bracie. Kto się odmienił? Odciągnął od pracy. Królowa? Nie jestem pewny, chłopcze. Trzeba spytać Walkirię, o ile nie masz nic przeciwko takim głupstwom. Dobra. Leber to jest takie, co by się nie spodziewałem, nic nie zrobił, a na te porażki jest inne słowo. Ale jak teraz się o tym myślę dłużej, to myślę, że zostaniemy przy Lebrze. No nie, to jest Leber. Ej, proszę mnie tu od Lebrów nie wybrać, bo to nie będzie Leber. Tak nie jest Lebrem. Co to za inseminacje tutaj mam? Przepraszam bardzo. Nawet jak umarła, to się drze. No, słuchaj, no są tacy. Ale ty żeś powiedział, że jest Leber. No to chyba, że tak. No to tak jest Leber, że tego nie da. No dobra, zwracam honor, przepraszam. Jak tych emocjach powiedział, że tak jest Leber, to kłaniam się i zwracam honor, ja. A to już wino pił, także może wszystko powiedzieć dokładnie. Dobra, słuchajcie, ale teraz tak. Kukamy na nasz stan podróży. Jest to trochę pogromy, co? Chyba, że mu się tak śpieszy. Dobra. Deski tak, zmienię scenę. Google. Szukamy tego artefaktu jednego. Artefakt. No, wiecie. No super, ale chcę wiedzieć. Jedno je przy wyjściu. Czekajcie, ostatnie. Piąta pamiątka mamy przy tutaj, gdzie jesteśmy. Jest przy komendą Walkirii. Tośmy zdobyli. Na głównej ścieżce znajdziesz drugie podwyższenie. Tam to... Aha, dobra. No już jest. Wracamy chyba na piechty. Mamy piechty. Zastanawiam się teraz o tym Lebrze, wiesz? I też jakie słowo jest Biskoter. No masz rację, by się inaczej nazwał. Język jest Leber. A żeś mi to teraz zagwozdka. Kociki. Łebek koci. Dobra, mamy połowę Walkirii. To zrobimy. Szukamy jeszcze tego artefaktu. I zrobimy część Midgardu, co? Pozwiedzamy jakąś jedną tą. Coś lżejszego, by się dwie Walkirie, to i tak dużo. Tu powinien być jeden punkt, ale myśmy już go zdobyli. Czyli tu było. I bo ja idę od zadku. Następny mamy pamiątkę, czy mieści się gdzie zapada się podłoga. Tu na wierzchu. Czy na pewno z kolumnami.
Przy pomocy ostrzy zniszcz korzenie z nich w sposób, że artefakt spadnie na ziemię. Ale myśmy to zrobili. Pamiątka druga. Po tym jak zapadnie się platforma, wejść na ścieżkę. Jakaś na wierchu. Jakaś na wierchu. Dwa posągi. Ominie, rusz przed siebie. Czyli albo to, albo to. Dobra, ale raczej to. I one będą na wierchu. Musimy kukać na kurzynie. I musimy iść na dół. Chcę przy was zrobić tą setę, hehe. Wy o gorzole. Ktoś pomyślał o gorzole? Nikt nie pomyślał, nie tylko ja. Jakiego macie prowadzącego? No dobrze, o Jaruna. Ale zimne. Ale pójdziemy do tej Rady Walkirii jeszcze wam pokazać. Co dzisiaj? No i ten quiz jeszcze chcecie. Robimy setę z Fredem. Na siłowni możemy, nie? Packer Hali. Ej, to. O! To jest jeszcze jedna w Nilfheimie, Walkiria. Które chyba są w Midgardzie ostatnio. No, 3 w Midgardzie z tego. I Kruny. Jak tak fez nie znajdę, no to... No to... Pójdziemy, ja to potem, jak coś to sobie potem to znajdę. I was zrobię. Obejrzymy. Ukum na dole, czy tam... Gdzie nie z Kratosa? Misję Krasnali. Chcesz dzisiaj misję Krasnali zrobić? Asar możemy zrobić, tylko musi powiedzieć mi które. Musimy sobie zapisywać, kiedy żeśmy byli, żebyśmy tam 8 razy nie łazili. Byli w... Tam tu Wiro mi zapisał. Tu Wiro, jakbyś był taki miły, to zapisuj w Midgardzie, jaka jestem, jak żeś mi już zapisał, bo... Albo mi pisz, o! Będziesz mi pisał po prostu. My 8 razy do tej samej... tej nie latali. Tu! Mamy setę, to dzisiaj Coś wymienić? raczej nie zdążymy wszystkich. No jasne, no wiadomo. Dobra, to wracamy. Wracamy, mamy 100%. Możemy smoka albo... możemy smoka albo piwnicę wyczyścić. To co chcecie? Pojedziemy do Midgardu. Nilfheim zrobimy sobie następnym razem. Ja sobie tą kotwicę muszę znaleźć. We wtorek będą Pokemony. Będzie live. Jutro nie będzie live, bo muszę w końcu się zająć YouTube'em. Jutro będą, we wtorek będą Pokemony i to będzie chyba, to będziemy dalej przełazić od tyłu maragdowe. Tak będziemy to grać. Więc zapraszam serdecznie. 19 we wtorek na live'a. We czwartek Doom Eternal, który nam ostatnio bardzo ładnie poszedł, bo był 2 razy 100%, 2 misje. No i potem sobota, chyba będzie sobota. No ale potem to już będę na bieżąco wam mówił co i jak z planami i tak dalej. Dobra,
To oficjalnie potwierdzić, że mamy 100% Helheimu, 100% Alfheimu, nie? 100% tego Muspelheimu, czyli zostało nam, mamy połowę, no ale tu musimy już po prostu zrobić dodane przysługi, czyli te szczeliny, starcia w szczelinie to zrobić tą starcie w szczelinie muszę zrobić. No i Midgard ma 56% przysługi, no tutaj będziemy mieli roboty. No i zabite kruki Odyna mamy 43. Wymienimy jak się te krainy nazywały. No, zrobili krucze klify. Jak będziemy po prostu będę podłaził pod to, co będziemy robić, to ci powiem. To będę go dał. Ale nie, to wiem. Nie, mi chodzi o Midgard, te wyspy w Midgardzie, wiesz? Alfheim, Muspelheim i Helheim mamy zrobione. To wiem, ale mi chodzi o bardziej o, wiesz, o ten. O wyspy to będą wyspy w Midgardzie. To bym prosił, że jesteś tak miły, dziękuję ci bardzo o to. A krainy to wiem, to mi się wyświetla, to widzę. Dobra, Helheim mamy zrobiony. Super. Skończyliśmy? Możemy wracać? Tak. Lepiej do domu. Oficjalnie oznajmiam, że nie chcę tu nigdy wracać. No i nie wrócisz. Powiedzenia nie. No idziemy do Midgardu. Ostatni film będzie pewnie z Niflheimu, chcę skończyć, potem Midgard. Będziemy robić kruny, to ja chyba se sama będę robił. Te małe krainy w Midgardzie się nie wyświetlają. Które mam zrobione? Nie. Czy tam, gdzie ja byłem? To nie, bo mogę coś pominąć, przed jakoś skrzynka. To nie wyświetla się. Że jak kto zrobił zadania? Ja, ale skrzynki nie. Dobrze, chyba tak. Co ty godasz? No dobra, to zobaczymy. No dobrze. Ale tak jest, wiecie, przezorny. Wiecie, bo w tym całym szałocie to można się stracić. Otwieramy. Dobra, musisz najechać na mapę. Ale tu krótsze klify to nic nie mam, nie? Pokazuje mi ile. No bo pokazuje. Ja rzeczywiście. Ale to jest region Wybrzeże 9. No, przed krótsze klify, ja tu byłem. Na wyspie mi nie pokazało ile. Dobra, to Kaj lecimy. No dobra, to zrobimy. Które robimy? Proszę zadecydować. Mamy dużo. Mamy tak, anatomia nadziei, znaleźć kości, udaj się do Wysokiej Rady Walkirii. To pójdziemy jak coś. Zrobimy jakieś zadanie po prostu. I tak, krótkie klifem się nic nie pokaże. Smoka, no fajnie, jaka jest ten smok. Nie pamiętam, jaka jest. Magazynie Fafnira. Nie wiem, myśmy tu zrobili. To jest 100%, dobra, magazyn Fafnira jest zrobiony. A właśnie, u nas nie mamy sety. Bo mistycznych bram, albo tutaj będzie też Norm. Challenge. Też będziemy mieli. Na prawo od Walkirii, od Rad Walkirii. Gdzie jest Rada? A, tu. Palne wodospady. Palne. Robili 100%. Po zadanie? Mamy to.
Enter. Dobra, to płynę, piszcie gdzie mam iść po prostu. O, tak to zrobię. Bo ja już zgubię. Bo ten region. Choć jak można oddalać to. Boki. Na prawo od posągów wioślarzy. Tu są posągi. Tu są posągi. Mamy. O sznupanku musi być, wiadomo. To poszukamy i skończymy. Dwie krainy na stopę. Idziemy tam. Jej! O. Ja muszę to na mapie. A ja tu mam 100%, ja po cholerę ja to mam iść. Przepraszam. Tutaj, dok, magazyn Buriego. No? Tego. No musicie mi dać jakieś zadanie albo coś, bo wiecie, bo to tak... Będzie, że mi to godocie. Anatomia nadziei. O! To jest konkret. Fajba. Anatomia nadziei. Ale mówisz o zadaniu. Anatomia nadziei. I tutaj, tak? Udaj się do Rady Walkirii. To tu. Ha. Leć. Ja już tu ten i... Jakieś śledzia zaznaczę. Bardzo blisko tych woślarzy. Dobra, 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 dobra. Mimir, powiedz, co się stało z synem kamieniarza? Mówiłeś, że się zemścił. Krimtur, syn Tamura. Gdy dokończył po swym ojcu jego wielkie dzieło, Wielki Mur Jotunheimu, myślał tylko o tym, jak zemścić się na Asach za zbrodnie przeciw gigantów. Wcześniej miał zamiar walczyć z Torem, ale ciężki los zaszczepił w nim mądrość i spryt. Zauważył, że mury Asgardu były słabe i niedokończone, ponieważ Asowie nie zaprzątali sobie głów tak przyziemną pracą. Hrimtur przebrał się więc za zwykłego człowieka i złożył Asom propozycję. Wzniesie nowe, wspaniałe mury, a jeśli nie uda mu się dokończyć dzieła w pół roku, nie będą mu winni żadnej zapłaty. Jeśli zaś mu się powiedzie, w nagrodę będzie mógł się spotkać z boginią Freją. Odyn przyjął ofertę. Wiedział, że nieznajomy nie ma szans, ale poczuł się zaintrygowany. Hrimtur wmig uporał się z robotą. Ojciec przekazał mu wszak tajniki fachu, a do tego w pracy pomagał mu magiczny rumak. Odynowi rzecz jasna nie spodobało się, że musi nagrodzić Hrimtura, ale wyglądało na to, że dotrzyma obietnicy. Wysłał Freję na spotkanie. Ku zaskoczeniu bogini kamieniarz chciał szepnąć jej coś do ucha.
Gdy to zrobił, Runa. czym prędzej opuścił Asgard. Lecz przy bramach Midgardu czekał już na niego Thor. Hrimtur został przechytrzony. Nie przejął się tym jednak, Ruchomy. bo przecież zdążył dokonać zemsty. Tak? Co powiedział Frey? Tylko ona wie na pewno, ale sam mam w tej kwestii pewne podejrzenia. Hrimtur wiedział, że pomimo małżeństwa z Odynem Freya nie znosi asów. Myślę, że wyjawił jej sekret związany z nowym murem. Mógł zostawić w nim jakiś słaby punkt, magiczny bądź materialny, który będzie można wykorzystać podczas Ragnaroku, gdy Surtr przybędzie spalić Asgard na popiół. A może i wcześniej. No i mamy historię. Dobra, to robimy to i będzie kur... Gdzie jest ta kurna, co to? Chodź, jaki tam jest epny hop. Dobra. Coś partolenia, robota czeka. Runa mnie strasznie łykają na je. Jakaś na tym. Jest tu są. To jest jakieś raczej wrażliwe na tym momencie. Dobra, jedziemy do góry. A, przykład. Te kości tętnią magią. To pewnie Gulwik. Możemy to zatrzymać? Może znajdziemy resztę? Duch cię okłamał, chłopcze. Skąd to wiesz? Spotkałem wiele duchów. Wszystkie kłamią. Ten jest inny. Wiem to. Mało jeszcze wiesz. Dobra, otwieramy skrzynię. Dobra, ja nie mogę ten. Nie? Przy Muspelheimie to oni mogą, wiecie. Trochę dostałem, ale... Tu światło, świetnie. 9 z 18, czyli połowę też już mamy. Zawartych. Ta kruna normalnie mnie... A, patrz. Temu my. Ina, co tu dostaniemy? Nic ciekawego na pewno. Symbol przezorności. Świetnie. Poproszę, czy więcej symboli. No nie wiem. Dobra, jedziemy. Otwieramy i walimy ich. Tu jest ten smok. A, Fafnir. Byłem ciekaw, co się z nim stało. Zaraz. Fafnir? Znaczy ten Fafnir od magazynu Fafnira? Nie inaczej. Ale miał być krasnoludem. I był, a teraz jest smokiem. Życie potrafi płatać figle. Jest na uwięzi. Proponuję porozglądać się za ołtarzami wiązania i uwolnić sukinsyna. Zgoda? No dobra, smokiem będziemy się parać, Fafnirem. Pewnie. Łazimy. Wiemy. Ja mam tak dokokszonego tego Arktosa, chciałem powiedzieć. Arktosem gramy dzisiaj. A z nami ciśnie Jakub. Polecam.
smokiem. Nie jesteśmy przyjaciółmi. Ten parszywy gnojek bez chwili wytchnienia grał na nerwach zarówno asom, jak i wanom. Więc po co go uwarniać? Uwierz w słowa byłego więźnia. Nikt nie zasługuje na takie traktowanie. Nawet zachłanny krasnoludosmok. O ty gizie pieronowe. Słuchają! Nie odpowiedziałeś na pytanie chłopaka. Jak ten krasnolud stał się smokiem? Nie jestem tego pewny, chociaż stawiam, że winne jest jego zamiłowanie do kradzieży magicznych artefaktów. Zapewne ograbił niewłaściwą boginię Wanów. Sorry. Co tak, co jak się cieszysz tu, Wiro? Tego, bo... One... Idziemy. Rozwalamy i... Pora go uwolnić. Myślisz, że cię pamięta? Nie wiem, chłopcze. Sporo się zmieniło, odkąd się widzieliśmy. Miałem nogi. Ale taki już rozwalony się za... Ale już taki rozwalony się za... A, bo to rozwaliłem to. Jeszcze tam pójdziemy. Czyli... tu nic nie ma, więc jeszcze tu pójdziemy i odwalimy tego. Chłopcze, Kolejny znacznik. Otwieramy skrzynię i walczymy ze smokiem. Ciekawe jak nam pójdzie, nie? To będzie afterek, ale krótki, wiadomo, bo żeśmy wczoraj też pokachali. O, co? Upiór po lewej, bracie! Dobra, niech on tam walczy. Uważaj! A, sorry. Dobra, uwalniamy go. Tak jest. Walcz, popie! Śmiało, ty
mały zasrańcu. Bo mi się nie będziemy z nim poradzić, nie pamiętam. Mi się chyba prało, czy nie? No, zamiana w smoka nie pozbawiła go charakterku. Żadna rewelacja. To chciałem powiedzieć wam ogólnie. Ale pójdziemy, dobra, zrobimy tak, jeszcze pójdziemy do Rady Wysokiej Walkirii, ok? I to będzie koniec na dzisiaj. Chcę wam pokazać tą radę, ale tutaj chyba wszystko już... Nie, tu już nic... Pokazuję ile mam. Kanał kamieniarza. Te bramy ogólnie... A, to mi tak nie pokazuje. Poka. Runa do ten. Teraz jeszcze pójdziemy do Rady Walkirii, żeby wam pokazać ostatecznego bossa tej gry. Naprawdę ukrytego niby. Ja chcę to nacisnąć i czemu ja tu nie mogę? To jest... Co? To jest w lewo, w prawo od łodzi. Matki. Jest wierzyć, że tu dotrzyma słowa, chłopcze. Ale jeśli jest jakaś szansa, nie chcesz zobaczyć mamy? Oczywiście, że... Ona odeszła, Atreusie. Pogódź się z tym wreszcie. Wiem, ale zobaczyć ją jeszcze jeden raz. Dlaczego mu wierzysz? Nie wiesz, kim jest, ani kim był za życia. To wszystko jest podejrzane. Chcę zobaczyć kogoś, kogo kochał. I rozumiem, jak to jest. Nie widzę w tym nic podejrzanego. Zaślepiła cię nadzieja, chłopcze. No i na tym zakończę. Dobra, to idziemy na niego. A, mamy tak. Aba. Ofiara śmierci. No to my żeśmy go zderzali. Dola trolla. O! Unosi wrogów w powietrze. Ale dobra. To już na Walkirię ostatecznie wiemy powoli. A pozwolicie, że ja off stream
Znajdę sobie kruny, dobra. W Midgardzie. A stąd. Aj, no nie, no nie, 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 muszę iść wyżej. No z wyższych tego go trafimy. Tamto, no nie, no nie mamy takiego. Nie wiem, Kajoida. Mam nadzieję, że właśnie do Rady Walkirii, jak nie wiem, sobie poszedł. Nie, pewnie nie. Jak już odzyskacie osełkę, postarajcie się delikatnie z nią obchodzić. To bezcenny skarb, nie bujam. Nie bujasz. No dobrze idziemy, nie? Do tej Walkirii. Tam jest to. Dobrze idziemy, myślę, że... Ale to nie... Ale tutaj mamy... O, do Rady Walkirii się da... Dobrze idzie. I otwieramy. Ja, tu jest ta Rada Walkirii. To ta komnata, tak? Roxy. Ano, chłopcze, miejsce obrad Walkirii. Walkirie pochodzą z Walhali, zgadza się? Widzę, że ktoś tu się przykładał. Zgadza się. Walhalla, wielka sala Einherjerów. To ich dom w Asgardzie. Ale kiedy tam są, znajdują się pod czujnym okiem samego Wszechojca. A stosunki między Walkiriami a Odynem były napięte, gdy służyłem mu za doradcę. Czemu? Cóż, to jeszcze dłuższa historia, chłopcze. Lepiej poszukajmy jakichś wskazówek. Umyśl 8 hełmów. No i tutaj właśnie będzie. I tu będzie ostateczna walka. Już wam zaspoileruję. O Jezus Maria. Ostateczna walka. Ostateczną Walkirią i jeszcze coś jest ostatecznego. No i tutaj Spróbuj umieścić jeden z hełmów na którymś z stron. mamy. Rany, wróciłaś. Mimir, kto to jest? Gunr, pani wojny. Po każdej walce, małej czy dużej, pojawiała się jako pierwsza, by wyłonić duchy godne wyprawy do Walhali. Paskudna rola, ale ona się nią szczyciła. Po każdej walce? Niemożliwe. Tak było. Oczywiście pomagały jej siostry, ale Gunr zawsze była pierwsza na miejscu. Umiała osądzać poległych jak nikt inny, co było niezwykle ważne dla Odyna. Naprawdę ją cenił. A damy następne. Posłuchamy, o co chodzi. Gondor, przepiękna Gondor. I? To wszystko? Przepiękna Gondul? Żadnej opowiastki? A wybacz, chłopcze. Widok Gondul zawsze zapierał mi dech w piersiach. Gondul miała złote usta, lotny umysł i tak cudną urodę, że dosłownie doprowadzała mężczyzn do szaleństwa. Odyn w końcu zabronił jej wstępu do Midgardu. Szaleństwo nie jest zbyt mile widziane w Walhali. A drugą połowę później damy, nie? To jest Ruta. Osądza poległych. Chyba jak wszystkie walkirie. Nie do końca, chłopcze. Chociaż z tego właśnie głównie słyną.
I to jest ich najważniejszy obowiązek. Sam widziałeś, kim stają się zmarli bez osądu Walkirii. Sługami Hel. Dokładnie. Ruta Gunr Skuld. Teraz, kiedy nie sprzątają bałaganu po bitwach, Hel jest pełne dusz, których miejsce jest w Walhali. Naprawdę przykra sprawa. Serce Ruty pewnie pęka z żalu. Tutaj mamy artefakt. Wróciłeś. Znaleźliśmy! Znaleziono skarb, no fajnie, no. Ale i tak ja mam z Niflheimu. I damy czwarte. Olrun, niegdyś córka potężnego wodza. Zginęła, broniąc go przed rozbójnikami. Olrun trafiła do Walhali, gdzie postanowiła poświęcić się pogłębianiu swojej wiedzy po wsze czasy. Mocno wyróżniała się na tle bez przerwy ucztujących i pijących trunki dusz przebywających w Walhali. Kto ją przekabacił? Odyn, w pochłaniającej opasłe tomy wojowniczce, dostrzegł bratnią duszę. Mianował ją naczelną kronikarką Walkirii. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. Następny szpic God of War'a to skończymy ten Niflheim. Ja już sam zdobędę ta kotwica ostatnio. Nie wiem i były kruny. No następny raz chcę skończyć 100%, czyli przy najgorszym wypadku po prostu otworzę wszystkie szczeliny i z wami pokonam Walkirię w Niflheimie i będzie 100% Niflheimu. I potem jadymy z Midgardem. No i w sumie będzie koniec, więc chyba za 2 odcinki ten będzie koniec God of War'a 100%. No i potem wpada Ragnarok, a tymczasem we wtorek Pokemony będą, wracają Zurich, we czwartek Eternal, no i w sobota, bo w niedzielę będzie God of War, więc zapraszam serdecznie, mam coś napisać. Napisz, tylko właśnie ciężko mi to powiedzieć. Napisz magazyn Fafnira. A to do widzenia. No to na razie, trzymaj się. Napisz magazyn Fafnira, będę wiedział. Więc tak to zrobimy, a tu coś... Jak mamy? A, patrzcie, możemy no teraz... O, to... Nigdy nie daje żadnych dodatkowych premii. To super, zwiększa liczbę uderzeń chaosu. To jeszcze dokoksimy. Na tak do skoku. Jedziemy ze wszystkim. Trwale zwiększa szczęście, trwale zwiększa siłę. Trwale runę 10. O jest. Tu mamy wszystko doposażone. Tutaj ręce to jest to. Której się nie da. Dobra. Magazyn Fafnira, tak. Dobrze to brzmi. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie. Będzie krótki after, tylko zaraz będzie. Będą tam ciekawostki, więc zapraszam serdecznie. A ja dziękuję tymczasem, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia we wtorek. Na razie, cześć. A i dziękuję Hasar za donate oczywiście. Dzięki wielkie za dziś, dziękuję.